Ibá Rohingya koumor commander Háfez Ataullah Bammar zononi asé. Íbar sáñte nainsafi óiye deri, íbare nahók mazé dóijje deri. Dóri liyó, toi tui hotá hoódde yián bála hotá. Bangladecé kéla zenná cúru goijjé, íbar mazé Bangladec hótom óibo. Sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báinol, aziya cúkkurbaijja thaim loiyóre kessú onorálla añí hotábattára loiyóre aiccí, zoruri soledde hálotor uore. Toi báinol, zibá niki Rohingya koumor ahéri ummid, zibá niki Háfez Ataullah Bammar zononi asé. Toi íbare dóijje de Bangladecor hókumotor torfóttu, onorá óite fura duniyai bekkúne zano. Ar endilla cót cót házar házar Rohingya ókkole social mediar mazé óite endilla ze ziyót asé yían mazé óite hañdi hañdi Allar hañsé yó dua gorér. Ar Bangladecor hókumotor hañsé yó dorhás gorér, request gorér, cúndoijja hotá. Buijjó né? Yían gorór den hoddé hoilé duniyar honókiye tuáñrare yían ki gorí nofaribó, mana gorí nofaribó, buijjó né? Hóraf ó hoi nofaribó, kiyólla nofaribó de. Duniyar mazé insánor apna apna sóic, buijjó né? Kessú maincé fosón goré de, yáto acá borosa goré de, yáto yekin goré de, ziín niki Háfez Ataullah Bammar zononi ar íbar zedún sáñti ókkol asé, ítara Arkanor mazé ziyán niki Mog Bormar loi lorai gorér, ze tará Rohingya koumoré becá beci zulum goijjé, ar fura duniyattú taráre sip der, sip di baade yó Rohingya koumoré zulum gorá bondó nogorér, buijjó né? Yar baade ar ahérittu Háfez Ataullah Bammar zononi zibá asé, íbaye nizor fura zindigiré kurban goríyoré, buijjó né? Íbar zindigi Arkanot gólibar age hondilla cántit accíl, onorá bekkúne hoi faro. Te íba zaiyóre mehénnot gorér, yíanor mazé Rohingya koume ki goré hoódde, yían support ó goré cótkara 90, 80% deké né añára social mediar mazé onorá bekkúne. Buijjó né? Kiyólla gorédde, duniyar mazé ehsán mon, eto boro ehsán mon honikka nái, ze tará niki nizor zan diyóre tuáñlla buliyóre mehénnot gorér. Ar kessú manúic asé de, duniyar levelor mazé tákiyóre duniyaré buzái buzáiyóre añára azadi loiyum, en hoódde. Ar kessú maincé yíanoré fosón goré. Buijjó né? Honó ocubida nái, zattú ziyán gorár asé yían gorók. Ehón osol hotá edde. Onoráre ekkán baçi mikká video fúnai de dekkó niya, uggúa faltu galu bolod goru. Endilla endilla hodún bolod goru ókkol asé. Iíne honó Rohingya koumor bálai saá de no, no ARSA re ek foicá ek thiañ modot goré de no, honó kessú goré de no. Faltu galu ókkol iín. Endilla galu ókkole hodún hotá neelonor zoriya ziín niki sócce Allar hókum Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore ham gorédde asé, moócir nam borbad ói zagói. Buijjó né? Yar age yó Malaysiattú hontú hontú galu faltu ókkole Mistar Muhibbullah sábore dhoilla bodhoilla hodún dómki diyé. Toi hone hone goijjé hon óibo? Mistar Muhibbullah sábore ziyán goijjé, buijjó né? Allaye taráre duniyar mazé yó dahók, ahérator mazé de dibo de dibo saza. Te yíanoré ARSAr uore tuli diyé, kiyólla diyé, endilla hodún faltu ókkole. Mistar Muhibbullah sábor bái zibá Háibullah asé, íte hoiyé de, hóde añár báiyor hóde folana Malaysiattú yáto folana zagattú dosanattú hóde dómki diyé. Te dómki diyé de íba hon dóronor manúic? Duniyai yían nosár, maincé yían nosár, buijjó né? Sidá ARSAr uore tuli de félaiye. Yá ek faltu uggúa cíyore yá, buijjó né, 1 minit tháñs asé uggúa video, video ek gura no fúnai, onorá social media ze honó zama fúnno dóitto fare. Buijjó né? Bangladecót zaiyóre bóle, mane húdkuci goródde bóle, folana zagat, dosana zagat, 1000, 2000, 3000 ARSAr fuaindóre, tui ARSAr leader óiye, commander óiye, tui ki óiye, bolod goru. Bangladec ziyán asé de asé, yíane házar lakó Rohingya koumoré bálai goijjé de asé. Bangladecór hókumot ar de pablike. Añára kiyamotor din ódde honódin ítarar bálai, ehsáni foórai no faijjum, ar gun húzi no faijjum Bangladecór. Yían hámica monot rakíba. Te Bangladece Háfez Ataullah Bammar zononi sábor dhoilla ekzon no, 1000 zonoré giraftar gorí faribó de. Lekin Rohingya koume Bangladecóre uggúa baluré 70 issá gorí ek issá nuksan foóñsa hoóde, e yían gorár hotá bad do, báfi ódde no faribá. Buzí faijjó né? Óite fare Bangladece Háfez Ataullah Bammar zononi sábore bálailla dóijje, yáto Rohingya koumor burailla goijjé, sirif Allah zane, yáto Bangladec zane. Te íbar rimanor mazé loiyé, rimanottú honókkan aijjó faisala no goré. Fura duniyar dhoilla bodhoilla midiya ókkol ziín niki Mog Bormar hemayot, Mog Bormaye ziín niki Rohingya koumoré zulum goijjé, Moge aziya foijjonto zulum gorát asé, fottí din, fottí din, fottí din. Házar házar, lak lak Rohingya koumoré begór gorí félaiyé Mog bagi ókkole, buijjó né? Fara fara gorí félaiyé, mari félaiyé, burai goijjé, buijjó né? Rohingya koumoré mojbur gorí félaiyé nizor fara dec sári daibolla bóliyoré. Aziya ítarar hélaf lekaleki gorédde nái. Kessú kessú endilla duniyar midiya ókkole dhoilla bolla. Íine gorók goi, íinore kiyá saádo no goríbo. Buijjó né? Ikká íin bad do. Lekin Bangladece hon faisala gán goré, honnán goré, yián só. Buijjó né? Ítara zodi mesal dóro Háfez Ataullah Abu Ammar zon nisa goré, ziyól diyé zindigi bórolla mone hoilé dóro, mone hoilé fáñci douk. Háfez Ataullah Abu Ammar zon nisa goré siyára deikkó né tuáñra? Íbaré ze thaimor mazé dóijje dé asé, dóriyoré loiya anédde asé, bidiyó mazé deikkó né? Zora borabor, balu borabor, íbar sukor mazé hóf deikkó né? No dekó. Buijjó né? Ze tará nizor koumor bálailla bóliyoré, yáto Islam dórmoré duniyar mazé zinda rakíbolla bóliyoré mehénnot goríbo, íbar uore hoto kisimor dhoilla borilla aibó hísab sára. Buijjó né? Íbar uore bout kisimor aibó, íbaré maincé gom hoibó, hóraf hoibó, endilla honó zagar mazé dórai aibó, yáto larái gorédde hoddé hoilé, buijjó né? Honó kisimor ducmonor hámlar zoriya Allar rastar mazé kurban óibo, ínor zoriya honó tension gorá no forer. Mehénnot gorédde hoilé maincé duaiyó goríbo, galaliyó goríbo, bout dhoilla bout zon óibo. Ehón hotá edde, íin gorór bóli tuáñrattú Bangladecor pablikore, hókumotoré, ze honó kisimor ziín niki hoódde asé, íin gorá foribó. Endilla ekzon faltu ókkole, duizon faltu ókkole goríba. Edin nai yó, eçé zeggúa fuar hotá fúnaiyum de asé yá. Añára así de dec iánor koumoré galali gorédde házar. Buijjó né? Te tui ki hoiyós de? Tuáñra dhoilla maincé dhoilla borilla íin hoibá agottú dóra. Buijjó né? Dhoilla borilla hodún. Húdaye no gorók, ar uggúa ducmone, yáto Moge zaiyóre ze honó kisimor ekkán nuksan foóñsaiye Bangladecót zaiyóre. Bormaye zai foóñsaiye, yáto Bangladecór aró dháke dháke ducmon dec ókkol asé dikor. Ítara goijjé. Sidá har uore aibó, haré tuli dibó. Báfone tuáñra zora borabor matá buri kuñre muti de no honó tuáñrare. Kiyólla íin goródde? Rohingya koume aziya foijjonto alhamdulillah añára no dekí Bangladecor hókumotoré adde pablikore nuksan foóñsai de alhamdulillah. Mumkin no foóñsaibo honódin. Rohingya koum hámica wafadar Bangladec loiyóre. Kiyólla? Bangladec ziyán asé, Bangladecor pablik ziyán asé, ítara beca beci ehsani goijjé Rohingya koumore. Buijjó né? Te Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáfore ziyán niki ehón mamala asé de asé, yián hon wajá zoriya dóijje, kiyólla dóijje, tará zane. Íbaré dawot ó diyé bóli hoór, dawot di baade abar dhíkatu dóijje bóli hoór, buijjó né? Te íba ede honó ekkán hórafi goittó giyé de nái. Íbaré dawot dito giyé, dawot diyé bóli hoór, yiánolla giyé, Arkan óile te besarattú gaa mazé ocúk, buijjó né? Toi íbattú gaa mazé ocúk de yián zani faijjí, íbaye áñçedde, leñga leñga áñçedde, onora deikkó, théngot duk faiyé de no sai abbar. Gaar bútore íbattú gaa mazé ocánti biyaram asé ekkán, biyaram óiye de. Buijjó né? Arkanor mazé ezibezi zongolor bútore íbaye honó kisimor elac no fadde hétolla bóli, besara éçe elac goríbolla giyé de yiáno asé. Buijjó né? Zahér, ehón yián onorattú yiánolla edún tension gorá no forer. Buijjó né? ARSAr ziín niki bage bag zonom de de. Bage bag biya de, bage cíyal no biya. Hoiyé de no fúno, ARSAr zongolor bútore asé de héntu hailla hoór kilík ekkán nelai de héntu. Buijjó né? Toi tuáñra zodi Rohingya koumor bálai sóo de hoilé, tuáñra zodi zora borabor Rohingya koumor hókolla mehénnot goródde, ítarar yiánoré zodi saport goró, ador goró de hoódde dilor sáñte dua goró. Bangladecor hókumotor hañsé dorhás gorí só. Dile dilo, no dile nái. Buijjó né? Te ítara ekkán decór hókumot, toi ítara decór boro, lekin fura duniyar bekkúnor boro yó uggúa asé, uottú saiyóre Romzan Córifor mazé. Buijjó niya? Toi insáf íbaye goríbo. Insáf bekkúnottu boro insáf goróya óilde Allah subhanahu wa taala. Allaye ziyán goríbo, yían hámica bekkúnor bálailla goríbo, bekkúnolla bálai óibo. Yían be rasta asé dé. Ar honó rasta nái Rohingya koumottú. Kiyólla aziya Rohingya koum ziín niki asé dé asé, iín mozulum, dec sóra, zobin sóra, hók sóra, kessú sóra dé tolla bóli. Aziya duniyar ze honó decór mazé, fottí decór hotá hoidde no sai ebbar. Hodún hodún dec ókkolor mazé Rohingya koumoré dórite zora borabor no báfe, summa dolla borilla golti, golot elzam ókkol lagaite. Buijjó né? Duniyar bodda bodda midiya ókkol asé. Buijjó né? Baade endilla duniyar fortify rights hoó, dhoilla borilla hoó, ikká ikká hoó. Aziya Filistinor mazé házar házar lak lak musolman ókkolore mari félar, gór sóra, bari fisóra gorí félar. Sai, ítarar video uggúa, foto uggúa tuliyóre, folana Israile en goródde, on goródde hoiyóre duniyar muntu goittó hoó sai. Honó hálotor mazé no faribó, ítarar bol nái. Lekin Rohingya koum norom. Buijjó né? Rohingya koumore ilzam dite honikka no dhora, Rohingya koumore endilla lok fuk dhoilla buliyóre nici mari félaite no dhora. Kiyólla? Rohingya koumor hálot endilla giyói de tolla buliyóre. Buijjó niya? Te hás goríyóre ziyán niki mamala óiye de asé, yíanor babute bout dhoilla hoódde de házar uwá. Íbaré ziyán dóijje de asé, hoóde Mog bagire mani razi goríbolla, Mog bagir corot fura goríbolla, dhoilla borilla, bout zone bout dhoilla hoódde de házar fun házar. Ze ziyán hoóbo hoógoi, ziyán goríbo gorógoi. Buijjó né? Baki Allah zane. Buijjó né? Allah zane, aziya hodún mozlum, bekosur Rohingya koumor zibá niki uggúa ahéri ummid, zibár uore acá borosa raikké de asé Rohingya koumor usila hísabe. Te íbaré zodi ítara zodi hotkai rakíyore ziyán goríbo gorók. Buijjó né? Goródde no hoódde óile, nahókkor mazé goijjé de no hoódde óile, Allah beci dure no. Íbaye hoiyé de fúinno né? Añára original musolman en hoiyé de fúinno né? Original musolman. Original musolmane sirif Allaré dhora de. Dilor mazé, siyarar mazé honó kissú hóf dikó né, no dikó. Te etolla buli bazi ól zini ki hodún aza faza hodún na, Bangladecor koumore, Bangladecor zominore, honó kisimore zora borabor nuksan foóñsaibar babute no hoiba, no báfiba zindigit. Tará beci bodda ehsan banu Rohingya koumor uore. Te hán ekkán sual foida óde. Zibá Hafiz Ataullah Bormar zonine asé, aró honno honno giyé dóijje hoódde asé. Bangladecor zominor mazé zodi giyé dóriyore gorédde no hoódde óile, yar age házar házar Mog bagi ókkol lorai gorí Bangladecor kule faraiyé de asé. Bormar military ókkol, BGB ókkol faraiyé de asé. Ítara yó de ódode border cross gorí goille de, document sára, passport sára goille de ódode. Buijjó né? Tarár yó de ki gorá foittó? Dóriyore kanuni karwai gorá foittó. Ítarar uore kanor, Rohingya koumor uore kanor. Buijjó né? Onorare añí foila hoilam. Rohingya koum, Rohingya koumore duniyar mazé honó dece, honó zagar mazé Rohingya koumor ki nái? Tempo nái. Osol hotá óilde yían. Azi yían keéngori ói faijje? Añára Rohingya koum begairot de tolla buli ek lomborot. Dui lombor mazé óilde bikari zindigi, hórati zindigi, zominola bonibolla no sai. Ek báiye zodi duk fai de no óile arek báiye kúci ói. Ek báiyore zodi honikka nuksan foóñsai de no óile arek báiye kúci ói. Yíanolla. Te zibá Hafiz Ataullah Bormar zononir ziyán niki mamala sual asé, yíanor mazé aziya fura duniyar mazé ze honó decót, buijjó né, ki hoicca gura bura bekkúne házir de Bangladecor hukumotor hañsé dorhas gorédde de házar. Te aziya zodi endilla gorédde no hoódde óile ar kessú íbar hélaf hoódde de házar. Buijjó né? Ín hon manúic? Manúic ínor asoliyot hákikot añáttu tuáñrare dahái diya no forer. Bekkúne diyan di sailé faiba. Añí zodi nam dóri dóri hoilé, en, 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 ítarattú ato ítarar zin niki dhoilla dhoilla asé uá, ínottú duk lage uá. Buijjó né? Romzan Corifor mazé honikkare duk foóñsaibolla no sair. Buijjó niya? Hotár zoriya, ziyánor zoriya bouk. Hér. Request goró, dorhas goró Bangladecor hukumotor hañsé, ek lombor mazé Allah, baade Bangladecor hukumot. Buijjó né? Te sailé tará Rohingya koumor ziyán mamala óiye de asé, onora ziyán niki hanor perecani óiyo, yían yáttu aró házar guna kúci loiyóre bodoli ailé ait fare. Ar no aiyé de no hoódde óileyo bage házar lakó bag zonom diyé Arkanor zolor mazé. Te zar ham te goríbo, ítara hoiyóre aiccé de endilla video mazé fúinni, onora fúinni holla. Buijjó né? Te Allaye tarare hefazot gorók. Te ar zibá niki Rohingya koum acá borosa raikké de asé, íbar sáñte sóiyi insaf ók, adil ók íbaye. Yían dua gorim. Assalamu alaikum.